Bleaching powder sairwni naio hakor bisingo hapjak na tabuk. Bario. Tabuk ba khe wngkha khlai. Wngkha do? Wngkha? To hi everyone, welcome back to my channel. How are you all? Khulumkha jotono. Mwkhang khorang suya kho, mai mui songwi lai ang daily ani routine. Ang dadani bang mai mui songwi ready khlai phaijak le. To tabuk Korbati bo phai kap le, Korbati hi hi. Hi. Gam kurung de chirung hi. Gam kurung chirung. Tma. Buakra, Korbati ni, to, Korbati tabuk phaika. Ang kisa kisa bo bai time spend khlai ma, sasi si chukle boring nang jang, ang kisa kok ma sama kisa. Ma, mungha bini mio sungja, ara a sungja. And this is a problem. Na, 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 na. Mai, mai moi khuwe mai ordek wngkha chawi chawi. Ani sister bai mama aichubo phayako mai chani. To chwng tabuk phung mai chago. Mama sao chibuk khobor kho. Buijak na ta. Guys, mama sao mama na kichibuk nungkha po, buijak na ta nungkha sidoi. Moro odayo de. Hakoro? Ang kiring nai chibuk no. Kisa wngkha diba, nana chana khani nana. Hakor bisingo. O bleaching powder sairwni naio hakor bisingo hapjak. Ijang ata phaidi phaino phai asido. O ang kirio korma, nang sibo kirio. O ang bo kirio. Ang la birat chibuk kirio. Buse bumiya ang bo. Chibuk no nongkha kiri se khalo bo bumiya go. Chwng tabuk chibukno naising tongo, chwng bai bo chibukno nungno hinai. Mama naising, mama buni bagwi chwng khlai dorsok. Chwng kha audience wngnaini bagwi. Patha soho toi phaikha chibukno buni hinai. Bolai kiriya bo chibukno bumano. Ba lachigwi bo tabuk irinai ula tal phujai tongjak. Ang chibuk bumiya bai. Tabuk kisa kai nungkha bo bokhorok. Tabuk bukuruk, bukuruk nungjak kisa kai ui, i konango hapjak. Chwng chibukno tabuk rutugwi naikha, but chibuk manliya. Bujang thai bikha, chwng aro rutu se manliya, kabang rutukha manliya. Sa mankile gamo khamung. Karon omorok chibukrok aro khe habwi tongmani gamya. Tma tabuk jodi mankhe chwng buthalwi pai rwkha. Hai. Kormoti tabuk ruti sao, ruti bai birani. Burbo silai omono chako. Bo tuition phwrwngwi phaijak, bongni tini porikha exam. To ang bongno exam lagok phile. To ang tabuk tuition phwrwngwi paikha. Ang lai bwsak kisa kharap wngkha, ani fever se wngni wngdongna. To Kormoti rokno porikha lakha, to tabuk kisa ang rest laga rwkhle, kok sanani se ani thuma bahai nangjao. To tabuk tulsi balai rwgwi hasing twi kutung lwngkano, tamo kha tuition phwrwng twi phwrwng twi kulum kakha. Norok tabuk je video naidok, imo wngkha next day ni video. Miyako tulsi balai rwgwi gorom pani nungwi ang aro video khai manliya, je bokhorok sagwi kakha, to ani fever aichubo sariyako, nok ani khana khorang khana sijakno ang kisa wi wi mokol rokbo kisa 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 wngjak, to ang mai kanai gan khe chamaliya, ani khe fever wngwi jephru wngdi, but ang ani khe oi tongmiya. Ang khai tongsi tongya, ang hasi khusi khai tongni muchungo, ang khai mon kharap khai tongni muchuya, omni bagwi ang khai hasi khusi khai tongkhai, omni mon kisa fresh wngkha. Ang bo iso kulum kachak jayo, bukhuk sincha, ang bukhuk sincha. Makhanai sincha, makhanai sincha wngjak, phung phung, phung phung le bajajiya, 9ta 10ta bo se bajaoi, khorang sino kokle to, omni sala, ang makhanai sincha kha jip, whisky wngjak. To ang makhanai susai paiwi ani sister bo makhanai susai khaple. Bini khanai le kachak. Belai biyong se color khlai nai to. Omni ba ang bai color khlai jao. But ani color khai bi khaple tabo. Lachi, lachi abo. Kisa kisi lachi o. Video rok khaini ga manjago to omni bagwi se ang khlaiwi vlog rok khai phile. chini nogo ni. To ang kunu karwi mai bo swkang khai chaliya. To omoni bagwi mwkhwrwi dalo dalo yogwi chagano. Ang omo bai kisa mwkhwrwi mwkhwrwi to ang mai chamano to. To, chwng tabuk dalo tongwi tongkha. Sikun por imo nokno yoknai mai sama sle ang lai nugwi masakhe ang lai bwsa maya. To, imo baksa mani. To, tabuk lai chwng bai. Ani sisani nukhlai ya kho. Nukha de, nukha de. Mani video khai khlai ba lasi khai tayo mani tuma sate tuma ni lasi. Wah, khoro no ba khai ka. To chwng tabuk bari thangkha no muya kisa lai kina no muya chakhwi chani dal bai. To mama le kisa khlai wa bo muya bai muya chakhwi charo. To wathwi muya bai chakhlai bo moja. Khna ka wani ni chai tabuk mujang no. Kadi. Guno ko man khlai do nuya de no. Bario. Dramebaz. Thang di bai je. Rolung jang daya, khitung jago. Ano aro bisi ngo khlai bario thang rano. Muya kung kung thalawi dal rwgwi chwng chakhwi charwni bagwi. Sung sung mosari bai. Hai. Oi, oi, oi. Khlaiya. Ini bari do ima. Chwng agi ro wa ang chiro phuni iro mui ro khlai jak le. Iro khochi kuno. Obostha kharap khlai rwna tabo. Ba akhoni musu hoi. Ses, o ma mosari chiro bai kha chikno. Chikno. Bai, bono ta khai tai, bole phainai. Bo rwgwi ma phaio no phang jidi ke thang, bo phainai phainai. Hai kon mo chwng thano, bo chek thang tu. Chwng agio cherok phuni iro, chwng mui rok khalai chajak le. Baba rok, mama rok, nini chuchu chuchu iro, agio iro mui rok khalai chak le. Chikno phaika. Very good, phaika jokhon. Phaisi chikno nung bo. Come with me, chikno, let's go. Nung iro bwsai tungdi do. Thami wajang ni bisi. Ang o wablong ijang thangra. Ang muya do tugan muya dakul ga gas ta bulai muya wathwi muya mandi manu maya churu wa gorja gorja ang ingoi kaijak to wa torjak uni bagoi. Kai mangkhai bo ai dui tinta rok de man si tei. Nungkha, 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 nungkha. Guys, nungkha, nungkha, ekta nungkha ide. Ide nungkha ekta. Ide lasi. To imno dal rwi chakhwi chano committee bo, bobo chana ko. To ang bo chani musuja wathwi muya bai chakhwi khalaiwi cha. Tabuk se mui salamwi paio. Mui muya wngkha isuk ar bukur wngkha baltisa. To tabuk imno sungnani jogal gano. No wngkha chakhwi. Kisa kholi rwgano odayo. Isi rwglak. Ai kisa khai si rwno. Buchuk, buchuk, buchuk. Bana imo mui rogorwi chaphile. Birat thogo. Bana imo rwi chakhai. Muya chakhwi sungwi paikha. To are khe kam khai khai basak bo kisa sarang hwno. Amoni bagwi ang muya rutuk lagwi. Obe khai muya chakhwi khai kaple to imo bai se tabuk mai khosa chano. Imo wngkha mwkhwrwi balai yokjak, abotwi khaijak. Sungwi tongo Kormoti bai Chikno bo kainwi thanglai laio. Ba. Chikno, na pha mangkha Kormoti na. Bong mai mui sungwi paikha, mai mui sungwi chwng tabuk joma khai mai chadok, ang chadok, Kormoti chadok, ani sister chadok. Kormo, chadi do, nwng muya chakhwi chama o himle. Kaisa muya chakhwi chadok, aro toktwi rujak, bebekhlai mwkhwrwi dalo yokjak, loti sungjak. Tarpore o phwngsa tongo, amo Kormoti ni rwkha, chwng chaliya. Amo phungni moi. To hambai, jara jara chini video no naikha, like khaikha, comment khaikha, subscribe khlaikha. Malai nukle for the next video dayo. Bye!